Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Zaj kwv txhiaj uas yuav hais ntawm no yog hais txog thaum uas Tswv Yexus yuav nce mus saum ntuj es nws hais rau nws cov thwj tim hais tias kom nyob ces mus tshaj txoj moo zoo. Ntuj kwv tij Hmoob mus lawm ne, tsab phooj ywg kwv luag zoo, ua ntej ua vam, Yexus yuav nce mus saum ntuj, kab nws sam hwm rau thwj tim, xib hwb tias nej nyob ces coj txoj moo zoo es mus qhia rau neeg ntiaj nrag. Ua ntej ua vam, Yexus yuav nce mus saum ntuj ceeb tsheej, ces nws sam hwm rau ntiaj teb neeg thwj tim, xib hwb tias nej nyob nco ntsoov coj txoj moo zoo mus qhia rau ntiaj teb neeg rau txhia leej, es nej yuav mus qhia txoj moo zoo ces yuav tau xub chiv nyob lub Yeluxalees, mus txog rau Xamalis rau siab lawm ntsuj ntso, yuav tau mus qhia kom thoob qab lawm ntuj nrig ho. Nej yuav tau xub chiv nyob hauv lub nroog Yeluxalees rau siab lawm ntsuj ntso, yuav tau mus qhia rau txhua xam los txhia haiv neeg nyob thoob qab ntuj qab yeeb. Yog nej mus qhia leej twg ntseeg ces muab lawv ua kev cai rau dej, es qhia kom lawv coj thiab ua li uas kuv twb tau qhia nej, es nco ntsoov tias kuv yuav nrog nej nyob mus lawm tom ntej ho. Yog lawv leej twg ntseeg ces muab lawv ua kev cai rau dej los ntawm Vaj Leej Txiv, Leej Tub, Vaj Plig lub npe, qhia kom lawv paub coj thiab ua li uas kuv qhia nej puag thaum ub, nco ntsoov kuv yuav nrog nej nyob mus li. Thaum uas Vaj Yexus hais es thwj tim xib hwb txhia leej txhia tus sam sim mloog ces lawv twb pom Vaj Yexus nrog twb hoom huab kwv lawm hoom cuab mus lawm yus yoog. Thaum uas Vaj Yexus sam sim ntuag ntiaj teb neeg thwj tim xib hwb txhia leej los rov txhia tus ces ca lawv pom Vaj Yexus nrog twb hoom huab kwv lawm hoom cuab mus lawm zus zus. Ntiaj teb neeg thwj tim xib hwb niam saib Vaj Yexus mus plom ntais saum nruab huab ces niam hnov tub txib lawm coj mus tub txuas tej ntuj ub lawm niam mus ib lub suab. Ntiaj teb neeg thwj tim xib hwb ces niam saib Vaj Yexus mus plom ntais saum nruab ntug ces niam hnov tub txib lawm coj tub txuas pem ntuj ub lawm niam ib lub suab lus. Tub txib coj tub txuas pem ntuj ub, niam hais rau ntiaj teb neeg thwj tim xib hwb tias nej rov qab li zos mus xa txoj moo zoo nrov thoob plaws qab lawm ntuj nrag ces nej yuav pom Faj Tim Txoov Huab Tais Ntuj Tub rhais ruj qab ntsuag saum ib ntab ntuj Li ua nim no es nim pom nrog twb hoom huab kwv lawm foom cua yam, nim rau siab lawm ntsuj ntsov es mus xa txog hmoov zoo es nrov thoob lawm ces ntug, nim yuav pom fam tib txoov huab tais ntuj tub es rhais rum qab ntshua saum ib ntab ntuj es. Li ua nim no es nim pom nrog twb hoom huab kwv lawm foom cua mus ho ntuj kwv tij Hmoob mus lawm ne, tsab ib zeem tsoov ntseeg cia peb tsis txhob muab txoj hmoov zoo zais cia es thooj siab koom ntsws peb cov txoj hmoov zoo mus qhia hais rau ib zeem tsoov ntseeg cia peb tsis txhob muab txoj hmoov zoo zais cia, cia peb thooj siab koom ntsws koom nyiam txiag cov txoj hmoov zoo mus qhia rau peb ib me zeem tsoov Hmoob uas nyob lawm tom roob hauv pes, kom txoj hmoov zoo nrov mus thoob rau peb ib me zeem tsoov Hmoob txhia leej rov txhia tus uas nyob saum tom roob. Muaj ib hnub es Vajtswv huab tais ntuj leej tub ntxuav ntawv qab yeeb puag pem ntuj ub rov los ces peb thiaj li tsis tshuav ib leej tug twg yuav nrog ntxwm sib qab nyoog poob hais rau ib zeem tsoov Hmoob es cia peb rau siab lawm ntsuj ntsov cov txoj hmoov zoo mus qhia rau peb ib me zeem tsoov Hmoob es txhia leej rov txhia tus es nyob lawm ces ntug. Muaj ib hnub es Vajtswv huab tais ntuj leej tub es Yexus ces ntxuav ntawv qab yeeb puag pem ntuj ub rov los tos peb txhia leej los txhia tug es peb thiaj tsis muaj ib leej tug twg es yuav poob nrog ntxwm sib qab nyoog mus lawm ntuj. Tos ntsuj teb tos lug na kwv tij Hmoob mus lawm ne, tsab phooj ywg kwv luag zoo uas. Nyob zoo txog cov tub ntxhais hluas thiab niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej sawv daws, muab Vajtswv txoj lus cia rau peb sawv daws tau hnov. Ua ntej ntawd peb sawv daws thov Vajtswv ua ke. Leej Txiv Saub, thov koj coj peb txoj hau kev, hnub no koj qhia peb, qheb peb pob ntseg kom peb hnov koj lo lus qhia, qheb peb qhov muag kom peb pom, kom peb thiaj paub tau hais tias dab tsi yog koj li dej siab, peb thiaj ua raws nraim li ntawd. Thiab thov tus Tswv koj yuav coj peb qhia peb kom peb to taub txog tej lo lus qhia ntawd. Yog ib yam uas nyuaj txaus, tiam sis peb ntseeg thiab ruaj siab hais tias koj yuav qhia peb kom peb txhua leej txhua tus uas tau hnov no yuav to taub txog koj lo lus ntawd. Peb thiaj li muab rau koj yog tus uas coj peb ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe zoo. Amees. Hnub no zoo siab rov qab tuaj ntsib nej sawv daws. Yog li ntawd kuv thiaj xav muab Vajtswv txoj lus coj los cev rau peb sawv daws. Hnub no yuav hais txog dab tsi? Ntau leej ntau tus nug kuv hais tias yuav ua li cas peb thiaj li kheev hlob ntawm peb txoj kev ntseeg. Muaj cov ntseeg uas nyuam qhuav los ntseeg tshiab tshiab ntau tus nug hais tias xib hwb, yuav ua li cas es peb thiaj li txawj kheev hlob? Yuav ua li cas peb thiaj paub Vajtswv zoo npaum li nej, los puas sis caum cuag nej, los sis caum cuag cov ntseeg uas twb ntseeg los lawm ntau xyoo? Kuv hais rau lawv hais tias peb cov ntseeg zoo yam li tus me nyuam mos, los ntseeg tshiab ces zoo nkaus li tus me nyuam uas nyuam qhuav yug tawm los. Koj yuav xav hais tias ib ob hnub es koj yuav hlob loj luaj nkaus lawv ntshe yuav tsis tau. Tiam sis muaj qee yam yuav qhia rau peb paub, yuav ua rau peb pom hais tias yuav tsum mus li no, yuav tsum coj li no, yuav tsum ua li no thiaj li txawj kheev hlob ntawm txoj kev ntseeg. Yog peb los ntseeg es peb tsis ua ib yam dab tsi kiag li, tsis paub yuav ua dab tsi kiag li, ntshe peb yuav tsis txawj kheev hlob. Ib yam tus me nyuam yug poob nthav ntawm niam lub plab los mus, yog nws tsis noj mis nws tsis txawj kheev hlob kiag li. Yog nws noj mis los ib xyoos ntau lawm, ob xyoos tseem noj mis thiab ntshe yuav tsis zoo. Twb peb xyoos plaub xyoos yog nws tseem yuav noj niam mis thiab ntshe yuav tsis zoo saib lawm. Yog pheej noj li ntawd xwb ntshe yuav tsis hlob, niam tsis muaj mis rau nws kaw lawm. Nws yuav tsum txawj noj mov, txawj noj zaub, txawj noj nqaij. Nws yuav noj kua dis xwb tsis tau. Hlob los 10 xyoo, muaj 10 xyoo 20 xyoo yuav noj kua dis xwb, haus kua taub xwb, noj nyuag txiv tsawb tsis tau. Nws yuav tsum txawj noj nqaij noj mov, yuav tsum txawj ua ua no. Hlob lawm tiav nkauj tiav nraug, nws kuj yuav tsum txawj ua zaub ua mov, nrhiav zaub nrhiav mov los noj, los ua, tsis yog ua rau nws noj xwb tiam sis yuav tsum ua coj los faib rau lawv sawv daws noj thiab. Yog nws hlob muaj cuab muaj yig lawm, nws kuj yuav muaj me nyuam, nws kuj yuav tsum txawj saib xyuas nws cov me nyuam, tu kom tej me nyuam txawj loj hlob los mus saib xyuas nws lub cuab lub yig. Txoj kev ntseeg kuj ib yam nkaus li ntawd. Yog peb nyuam qhuav los ntseeg tshiab tshiab, yuav xav kom uas peb muaj txoj kev ntseeg thiab kev paub ib yam nkaus cov xib hwb los puas sis cov uas twb ntseeg los ntev lawm, ntshe yuav tsis tau. Koj yuav tsum maj mam noj, maj mam taug, maj mam mloog, koj kheev hlob zuj zus tuaj mus. Tus me nyuam twg uas nws kheev noj, tus ntawd mas hlob zoo. Tus me nyuam twg uas nws ncauj xim xim, ces nws yuav tsis hlob. Ib yam nkaus li ntawd, yus yog ib tug ntseeg lawm, yog yus kheev noj, kheev mloog, kheev nyeem, ces yus yuav kheev hlob. Yog yus ncauj xim xim, tsis xav mloog, tsis xav nyeem, tsis xav mus nrog luag txuam ua ke, ces yus yuav tsis kheev hlob ntawm txoj kev ntseeg. Ib yam nkaus li ntawd. Yog li no peb yuav ua li cas peb thiaj txawj kheev hlob ntawm peb txoj kev ntseeg? Cov tub ntxhais hluas, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam thiab cov phooj ywg sawv daws, yam ib uas kuv xav qhia rau peb sawv daws mas yog qhov uas peb yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus. Tus uas tsis nyeem Vajtswv txoj lus kiag li, tus ntawd yuav tsis kheev hlob kiag li. Vim yog Vajtswv txoj lus yog cov mov fab ntsuj plig uas yuav pub thiab yuav qhia kom peb kheev hlob tuaj mus. Yog leej twg tsis nyeem Vajtswv txoj lus kiag li, kuj vij li tus ntawd tsis noj mov fab ntsuj plig kiag li. Yog nws tsis nyeem ces nws kuj yuav tsis kheev hlob. Tej zaum peb tsis txawj ntawv, peb tsis txawj nyeem, los koj yuav tsum mloog Vajtswv txoj lus. Yog koj tsis nyeem, koj yuav tsum mloog, tsis txawj nyeem yuav tsum txawj mloog, txhua leej txhua tus yuav txawj mloog. Yog li ntawd, koj tsis txhob tu siab. Yog tsis txawj nyeem Vajluskub, tsis txawj nyeem ntaub nyeem ntawv los txhob tu siab, koj pob ntseg twb mloog tau, koj twb txawj mloog. Yog li ntawd koj yuav tsum nrhiav tus uas nyeem rau koj mloog. Leej twg nyeem Vajluskub koj yuav tsum khiav khuav mus nyob ze nws mloog nws nyeem Vajluskub. Yog koj txawj nyeem koj yuav tsum nthuav kiag Vajtswv txoj lus los es nyeem txhua hnub txhua hmo li ntawd thiab koj thiaj li kheev hlob tuaj mus. Vim yog li cas Tswv Yexus hais rau peb hais li no? Thaum uas tus Tswv Yexus raug dab ntxwg nyoog dag ntxias ntawd, Tswv Yexus teb dab ntxwg nyoog li cas? Tswv Yexus teb dab ntxwg nyoog hais tias, Vajtswv txoj lus sau tseg hais tias, tsis yog mov xwb thiaj cawm tau neeg txoj sia, tiam sis yog Vajtswv tej lus txhua lo thiaj cawm tau. Tsis yog zaub mov thiaj li cawm tau peb txoj sia nkaus xwb, tiam sis yog Vajtswv tej lus txhua lo thiaj cawm tau tib neeg txoj sia. Yog li ntawd peb xav kheev hlob ntawm tus Tswv Yexus, peb yuav tsum kub siab txog Vajtswv txoj lus. Yus yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus. Yog yus tsis txawj nyeem, yus yuav tsum tig pob ntseg mloog luag tej nyeem rau yus mloog. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas yuav ua kom peb txawj kheev hlob ntawm Vajtswv tuaj mus. Hauv phau ntawv Paj Lug tshooj 1 nqe 1 mus txog nqe 2 hais li cas? Cov neeg uas tau koob hmoov yog cov uas tsis ua raws li cov neeg siab phem tej lus haub ntxias, thiab tsis xyaum ua raws li cov neeg txhaum ua, lossis tsis nrog cov neeg uas tsis hwm Vajtswv koom ua ib lub siab. Tiam sis cov uas tau kev kaj siab yog cov uas hwm tus Tswv txoj kev cai thiab kawm txoj kev cai ntawd nruab hnub hmo ntuj. Cov neeg no thiaj li txawj kheev hlob ntawm tus Tswv. Yog koj xav kom koj txoj kev ntseeg txawj kheev hlob, koj yuav tsum muaj Vajtswv txoj lus nyob ntawm koj ntau kawg. Peb sim ua tib zoo xav, txij thaum peb yug los loj hlob luaj li nim no, peb noj los lawm pes tsawg thoob txhuv, pes tsawg txhab nplej, peb thiaj li hlob li no. Yog li ntawd peb yuav tsum noj Vajtswv cov lus ntau ib yam nkaus li ntawd peb thiaj txawj loj hlob. Yog peb tsis nyeem peb tsis mloog, ces peb yuav tsis txawj loj hlob ntawm txoj kev ntseeg kiag li. Luag dag ntxias yus li cas los yus yuav qaug mus raws li ntawd tag huv li. Tsis txhob xav hais tias txhua tus xib hwb yuav qhia raws li Vajtswv txoj lus. Nyob tsam nyob nyob muaj ib tug xib hwb cuav tuaj xyuas yus, dag ntxias yus, ntshe yus yuav qaug raws nws mus tag huv li lawm. Ua li ntawd ces koj yuav raug kev puam tsuaj kev nyuaj siab. Txog hnub twg Tswv Yexus rov qab los ntshe koj yuav tsis pom Vajtswv lub ceeb tsheej ntuj kiag li. Yog li ntawd, cov tub ntxhais hluas, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, txhua leej txhua tus uas yog cov ntseeg, peb yuav tsum kub siab rau Vajtswv txoj lus peb thiaj li txawj kheev hlob ntawm peb txoj kev ntseeg. Yam ob uas kuv xav qhia rau peb sawv daws, xav muab los hais tseg rau ntawm no, yog kev thov Vajtswv. Ua cas kuv hais txog kev thov Vajtswv? Kuv xav tias lo no yuav ua rau ntau leej ntau tus xav yuam kev. Kuv xav txhais qhov no tias yus yuav tsum nrog yus tus Vajtswv sib tham. Vim yog li cas? Yus ua neej nyob ntiaj teb no, yus los sib sau ua neej ua ke muaj me tub me nyuam, yus ib tse neeg, yog nyob ua ke es tsis sib tham kiag li, ntshe yog ib qho uas nyuaj siab txaus kawg nkaus li. Ntshe kuv xav tias tsis muaj ib tug yuav xyiv fab li los. Tiam sis peb txhua leej txhua tus nyob hauv lub cuab lub yig ua ke lawm, sawv daws yuav tsum tig ntsej muag los sib tham luag ntxhib ntxhi. Zaum puav yuav tau sib ceg, tiam sis koj yuav tsum tig los zam txim rau ib tug. Muaj dab tsi tsis hum los yuav tig los sib plhws, yuav tig los hais lus zam txim rau koj, koj zam txim rau kuv. Tej no peb yuav tsum muaj rau hauv peb lub neej peb thiaj nyob tau. Ib yam nkaus li ntawd thiab ntawm peb txoj kev ntseeg los kuj yuav zoo li ntawd. Yog yus los ntseeg Vajtswv, yus tsis muaj sij hawm nrog Vajtswv sib tham kiag li, yuav ua cas paub txog Vajtswv? Yuav tsis muaj kiag li. Vajtswv cheem tsum kom cov ntseeg nrog Vajtswv sib tham kawg nkaus li. Ib yam nkaus li niam txiv cheem tsum kom cov me tub me nyuam los nrhiav nws, los zaum ntawm nws hauv caug, los nrog niam txiv tham luag ntxhib ntxhi, qhov ntawd thiaj ua rau yus niam yus txiv zoo siab thiab kaj siab lug. Vajtswv Saub kuj ib yam nkaus li ntawd, nws xav kom nws cov me nyuam uas yog cov ntseeg los nrog nws nyob ua ke, nrog nws sib tham ua ke. Muaj dab tsi uas koj xav thov kom nws pab los koj kuj taij thov kom nws pab koj. Tej no yog kev sib tham uas yog koj yuav tsum nrog koj tus Vajtswv sib tham li ntawd. Ntshe muaj ntau tus yuav xav tias, ua li no yuav nrog Vajtswv sib tham, Vajtswv nyob qhov twg? Vajtswv yuav hnov yus tau li cas? Yus yuav paub tias Vajtswv nrog yus sib tham tau li cas thiab? Yog ib qho uas ntau leej ntau tus kuj xav li ntawd, tiam sis tsis txhob txhawj mog. Peb tus Vajtswv tseem muaj txoj sia nyob, nws muaj qhov muag uas pom koj ntsia ntsoov koj, nws muaj pob ntseg uas hnov koj lo lus thov. Thiab yog koj muaj lub siab tshawb nrhiav koj tus Vajtswv tiag, koj yuav hnov koj tus Vajtswv nrog koj tham tiag tiag li ntawd. Ua cas kuv hais li ntawd? Vim yog peb tus Vajtswv tseem muaj txoj sia nyob, tsuas tab peb qhov muag ntsia tsis pom xwb, peb tseem yog neeg txhaum, peb muaj txhaum txim, peb ntsia tsis pom peb tus Vajtswv xwb. Tiam sis yog peb muaj lub siab tshawb nrhiav tiag tiag, muaj txoj kev ntseeg tiag li ntawd, nej yuav hnov Vajtswv nrog nej tham tiag tiag. Txawm yog tsis hnov li ntawd tiag tiag los Vajtswv txoj lus yeej los nrog peb tham tas txiv li. Nej tsis txhob poob siab, Vajtswv hnov nej lo lus tham, Vajtswv hnov nej lo lus, Vajtswv yuav mloog nej, Vajtswv yuav hais lus rau nej. Hauv Vajtswv phau ntawv Filipis hais li cas? Phau ntawv Filipis tshooj 4 nqe 6 txog nqe 7 hais li no hais tias, nej tsis txhob nyuaj siab rau ib yam dab tsi hlo li. Thaum nej thov Vajtswv, nej cia li qhia txhua yam uas nej xav yuav rau Vajtswv, thiab thaum nej thov, nej yuav tsum nco ntsoov ua Vajtswv tsaug. Yeej tsis muaj leej twg yuav paub qhov uas Vajtswv ua rau nej muab kev kaj siab thiab qhov uas nej nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia thiab tej uas nej xav huv tib si. Qhov no yog peb yuav tsum qhia rau peb tus Vajtswv. Koj tsis yog taij thov xwb, koj yuav tsum ua Vajtswv tsaug thiab. Tsis yog ua Vajtswv tsaug thiab taij thov xwb, koj yuav tsum txawj qhuas koj tus Vajtswv uas muaj lub siab dawb siab dav, muaj lub siab hlub koj, muaj lub hwj chim loj dua ntais. Muaj dab tsi koj yuav tsum tham rau koj tus Vajtswv, tsis txhob zais siab, vim yog koj zais tsis tau ib yam dab tsi rau ntawm koj tus Vajtswv kiag li. Txhua yam nws pom tag. Yog li ntawd tsis txhob ua siab deb los nrhiav Vajtswv. Yam peb uas kuv xav qhia rau peb sawv daws uas peb ua rau peb txawj kheev hlob ntawm peb txoj kev ntseeg, yog kev mus tsev so. Yog koj xav kheev hlob ntawm txoj kev ntseeg es tsis xav mus tsev so kiag li, tsis xav mus pe hawm Vajtswv, tsis xav mus nrog cov ntseeg nyob ua ke pe hawm Vajtswv kiag li, ntshe koj yuav tsis txawj kheev hlob ntawm Vajtswv. Vim yog txoj kev uas koj mus pe hawm Vajtswv ua ke ntawd, Vajtswv txaus siab kawg nkaus. Vajtswv yuav foom koob hmoov, yuav qheb rooj ntug nchuav koob hmoov los rau cov ntseeg txhua leej txhua tus. Yog koj tsis mus ces koj tsis tau txais koob hmoov, koj tsis pom Vajtswv li txuj ci, koj tsis pom Vajtswv li hwj chim, ces koj tsis txawj kheev hlob ntawm Vajtswv kiag li. Yog koj nyob koj tib caw, koj nyob koj ib leeg nram tsev xwb, es koj ntseeg ntsiag to ntawm koj lub siab ib leeg xwb, ntshe yuav tsis muaj qab hau rau koj. zoo yam li cov theej uas yus nyob lub cub tawg. Yog cov theej nyob ua ke hauv ces cov theej puav leej ciaj. Cov theej nyob ua ke hauv ces yuav ua mov tau, yuav ci nqaij tau, ua zaub tau siav. Tiam sis yog koj muab ib lub theej tshem los puas sis muab tawm mus rau nraum zoov ces tib pliag xwb ces nws twb tuag lawm, tsis ciaj ncag kiag li lawm. Peb txoj kev ntseeg kuj ib yam li ntawd, koj yuav tsum mus nrog pawg ntseeg ua ke, ib sij mus nrog pawg ntseeg ua ke, txog hnub so mus nrog lawv so ua ke, mus mloog Vajtswv txoj lus, mus mloog luag los tim khawv, thiab koj muaj dab tsi los koj mus qhia, mus txhawb luag lub dag lub zog. Cov ntseeg mus nyob ua ke li no, peb cov ncaig thiaj li ciaj tuaj mus, cov ncaig ntawm txoj kev ntseeg thiaj li ciaj tuaj mus, peb thiaj yog txoj kev hlob ntawm Vajtswv. Hauv tus Tswv phau ntawv qhia rau peb li cas? Nyob rau phau ntawv Henplais tshooj 10 nqe 25 tias, sawv daws yuav tsum tuaj ua ke mloog lus qhuab qhia, tsis txhob tso tseg ib yam li muaj qee leej tau tso tseg lawm. Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Peb puav leej paub hais tias twb yuav txog hnub uas Yexus rov qab los. Yog li ntawd, peb ib tug haj yam yuav tsum txhawb ib tug lub zog heev dua qhov qub. Vajtswv txoj lus qhia li ntawd rau peb. Yog li ntawd peb yuav tsum tuaj nyob ua ke, ib tug txhawb ib tug lub zog heev dua qub tuaj mus, peb thiaj li txawj kheev hlob ntawm txoj kev ntseeg. Tsis tas li ntawd, yam plaub uas kuv xav qhia rau peb sawv daws yuav ua rau peb txawj kheev hlob ntawm peb txoj kev ntseeg, yog qhov uas peb yuav tsum sib cog kawm Vajtswv txoj lus. Koj yuav tsum mus nrhiav cov uas ntseeg ib leeg ob leeg peb leeg plaub leeg los ua pab ua pawg, es koj nyeem Vajtswv txoj lus, koj nug lawv, lawv nug koj. Koj mus nrhiav lawv, lawv nrhiav koj, koj mus xyuas lawv, lawv tuaj xyuas koj. Koj txhawb lawv zog, lawv txhawb koj siab, ib tug txhawb ib tug, peb thiaj li txawj kheev hlob ntawm Vajtswv. Tsis yog kev mus tsev so xwb, mus tom lub tuam tsev pe hawm Vajtswv nkaus xwb, tiam sis koj yuav tsum mus tom pawg ntseeg lub tsev, mus nrog lawv noj ib pluag mov, hu lawv tuaj nrog koj noj ib pluag mov es tham Vajtswv zaj. Koj yuav tsum nrhiav phooj ywg uas yog ib tug ntseeg, es koj yuav tsum nrog lawv sib tham txog txoj kev ntseeg, koj thiaj li kheev hlob, lawv thiaj li kheev hlob. Qee zaum koj ua yuam kev, lawv thiaj li qhia koj, ntuas koj. Qee zaum lawv ua yuam kev, koj thiaj yuav qhia lawv, ntuas lawv. Sawv daws thiaj yuav kheev hlob. Yog koj tsis muaj phooj ywg hauv pawg ntseeg kiag li, ntshe yuav nyob nyuaj, yuav ceeb laj yuav kheev hlob ntawm txoj kev ntseeg tau. 1 Yauhas tshooj 1 nqe 3 mus txog nqe 4 hais tias, peb qhia tej uas peb pom thiab peb hnov lawm rau nej, kom nej thiaj tau los nrog Leej Txiv thiab nws tus Tub Yexus Khetos sib raug zoo, ib yam li peb twb nrog nws sib raug zoo lawm. Peb sau li no tuaj rau nej kom peb puv npo txoj kev zoo siab. Vajtswv txoj lus hais li no rau peb. Yog li ntawd, cov ntseeg los ua ke, koj mus nrhiav cov ntseeg, muaj cov ntseeg ua koj phooj ywg, lawv yuav qhia yam lawv pom lawv hnov rau koj, koj yuav qhia yam koj pom koj hnov rau lawv, koj thiab lawv yuav sib raug zoo, thiab peb sawv daws yuav nrog Vajtswv Saub sib raug zoo. Thaum ntawd sawv daws yuav kheev hlob ntawm txoj kev ntseeg tuaj mus. Vim yog koj yuav ntsib dua ib yam, lawv yuav ntsib dua ib yam. Thaum koj qhia koj yam rau lawv, lawv yuav qhia lawv yam rau koj. Sawv daws sib txhawb, ib tug txhawb ib tug, ces sawv daws yuav kheev hlob ntawm Vajtswv. Tsis tas li ntawd, yam tsib uas kuv xav qhia rau nej uas yuav ua rau peb sawv daws txawj kheev hlob ntawm txoj kev ntseeg, yog kev tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo. Peb yuav tsum mob siab txog qhov no es tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, peb thiaj li txawj kheev hlob ntawm peb txoj kev ntseeg. Yog peb ua lub neej nyob hauv ntiaj teb no, peb yog ib tug ntseeg, peb tsis kub siab, peb tsis mob siab rau qhov tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, ntshe peb yuav tsis txawj kheev hlob ntawm Vajtswv kiag li. Ua cas kuv hais li ntawd? Vajtswv txoj lus hais qhia tseeb rau peb sawv daws nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 28, nqe 19 txog 20 hais li no hais tias, yog li ntawd nej cia li tawm mus qhia txhua haiv neeg hauv qab ntuj no, kom lawv los ua kuv cov thwj tim. Nej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv lub npe, muab lawv ua kev cai raus dej, thiab qhia kom lawv paub coj raws li txhua yam uas kuv tau qhia rau nej lawm. Thiab kuv yuav nrog nraim nej mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg. Hauv phau ntawv Mathais twb sau li ntawd hais li ntawd rau peb sawv daws. Tsis tas li ntawd, ntawm phau ntawv Malakaus tshooj 16 nqe 15 tseem hais li cas rau peb thiab? Vajtswv phau ntawv hauv Malakaus tshooj 16 nqe 15 hais rau peb hais tias, Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, nej cia li mus thoob plaws lub ntiaj teb no thiab qhia txoj moo zoo kom sawv daws hnov. Tswv Yexus hais li no rau cov thwj tim, siv cov thwj tim kom tawm mus li no. Peb txhua leej txhua tus uas los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, peb yog Tswv Yexus li thwj tim. Yog peb tawm mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo li no, peb yuav kheev hlob. Ua cas kuv hais tias thaum uas peb mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo ntawd peb yuav kheev hlob? Vim yog peb tawm mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo txog qhov twg, yuav muaj tib neeg ntseeg txog qhov ntawd. Thaum muaj cov ntseeg txog qhov twg, Vajtswv lub hwj chim yuav nyob qhov ntawd peb yuav pom. Tiam sis yog peb tsis tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo kiag li, peb yuav tsis pom Vajtswv lub hwj chim nrog peb nyob. Vim yog cov uas los ntseeg tshiab tshiab cov ntawd yuav pom Vajtswv hwj chim yooj yim kawg, tiam sis cov uas twb ntseeg ntev ntev lawm, nws txoj kev ntseeg twb tsuag tag lawm, cov no tsis tshua pom Vajtswv li hwj chim, tsis tshua pom Vajtswv li txuj ci. Qhov uas lawv tsis tshua pom vim yog lawv txoj kev ntseeg tsuag tag lawm. Tiam sis cov uas los ntseeg tshiab tshiab ntawd yog cov ntawd kub siab rau lawv txoj kev ntseeg, Vajtswv yuav ua txuj ci rau lawv pom, Vajtswv lub hwj chim yuav nrog nraim lawv nyob. Yog li ntawd peb yuav nrog lawv pom ua ib ke li ntawd mas yuav txhawb peb txoj kev ntseeg kom peb loj hlob ntawm tus Tswv tuaj mus. Yog li ntawd kuv thiaj li qhia li no rau nej, kom nej yuav tsum tawm mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo, peb sawv daws thiaj li txawj kheev hlob. Tsis tas li ntawd, yam kawg no kuv xav qhia rau peb cov ntseeg sawv daws hais tias, yog peb xav kom peb txoj kev ntseeg txawj kheev hlob, koj yuav tsum txawj hlub luag lwm tus. Yog yus hlub luag lwm tus, yus yuav hlob. Yog koj tsis hlub luag lwm tus, koj tsis hlob kiag li. Qhov uas koj hlub luag lwm tus, ua rau koj xav ua zoo rau luag lwm tus, xav ua yam uas muaj nuj nqis rau luag lwm tus. Koj ua dab tsi los koj tsis khib. Yog koj hlub pawg ntseeg, koj yuav kheev hlob. Vim yog koj hlub pawg ntseeg, koj yuav pab cuam txhua leej txhua tus uas nyob hauv koj pawg ntseeg, koj yuav hlub txog txhua leej txhua tus. Thaum koj hlub lawv sawv daws lawm, koj yuav kheev hlob ntawm koj txoj kev ntseeg. Tiam sis yog koj tsis txawj hlub leej twg, koj tsis hlub leej twg kiag li, koj tsuas hlub koj tus kheej xwb, koj yuav tsis txawj kheev hlob ntawm koj txoj kev ntseeg kiag li. Yog li ntawd kuv thiaj li hais li no rau peb txhua leej txhua tus cov ntseeg, cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij, cov niam cov txiv sawv daws, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Yog nej xyaum raws li no, nej yuav txawj kheev hlob tuaj mus ntawm txoj kev ntseeg. Peb mam rov qab sib ntsib dua. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj sau ntawv tuaj nrog peb tham raws li ntawm no. Lub suab xov tooj cua Phooj Ywg Hmoob, P.O. Box 98, Chiang Mai, 50000, Thailand, lossis tub pom no 98, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50000, thiab hu tuaj nrog peb tham tau rau ntawm 053 304 055. Yog koj xav sau email tuaj rau peb, thov caw koj sau tuaj raws li ntawm no: hmoongradiofebc@yahoo.co.th. Dhau li ntawd lawm, yog koj xav saib peb li website, thov caw koj saib rau ntawm www.hmoongradiofebc.org. Thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.